Tá sé begéisteach le RT radio na Gaeltacht tá maidin de hín in 16 lá fíd go Aibreán 2000 agus an 9. Tá sé 16 reis an 9 chlog. SB dúbailte beag go dtí ceann. Rúgum is sé mar na carach go seaige an dara lá go Aibreán 9 cearach an 9. Bas a maile sin maithir Seán Bán, Tom Júdní Mhórta, Seán Bán Breathnach as mhóthir as bachóna díirech agus bideal ag an náin in sin céadcheánín ní chéide. Dága men scoilna ní mé chead bliana déag. An lu go deogs, bhí an núnar mar gus hasna. Bhí am chónaí indil am unculagus mo chollcarachaí, hainnig in youth club an indil ob sin, bhí sé de gur a DJ, bhí salv disco ac ní réan anna Aibreú, hosam ise a casa cearníní in sin, agus in sin hosam a casa cearníní fud London mar DJ, sin tenim bhí orm ná DJ BA Benny Arnold. So that hannig me while ago divin hain, it did in the Bliain the Sheska Hocht, sin and ten vi DJ BA Benny Arnold, vi mo ruffer an hardio le far, vi an ard an RT Gursi Radio, Liam de Valley, hug sin in hé job rom a creil radio, pop show, rudan raivlodjach, pop show as Berlin, na horan, mishachach had a lot in Aige, agus chreil meg in héad wedidíamh ma vrech law, an dara lága Aibreán, lídeag 16 agus bhí me 5 bliain díos agus tá me creil óchain. Sin téanra doháin ó hís gilin na cumarsáide bhí amsan ná cuasa beag 6-7 rinne me a London, mar bhí pirate stations chaláit an uair agus sin an fá baistú a tanimmarm, agus chréil me deaglár a Radio England. Agus canún soch gáil the sasnach a bhíarm freisin ag an am, agus mera uptight, all right, out of sight, this is you, DJ, BA, Benny Arnold, let's go everybody. Gus bhí sé sin am na í méid an disco sam lá lia, bhí me Chicago, bhí me san River Club, bhí me Sloopys, agus an áiteach chéile, bhí dinneú agan ar fad am lá lia mar DJs. Níl éon cheist faoi chorbe. Tá mise sa máil le ceart sa radio. Radio. Smálim telefís. Ach go gurtar nimar go béim an smidú agus ní bhrí céanna sa telefís agus atá sa radio. Mar, when you stechar a radio agus gan am slán cearníní, ní fear mór scriptinaí mé, an chéad chlár a riamh anna mé, ní deag 16 sé an chéad chlár a riamh a radio nar a script. Agus dúrlum go gach script a bheim. A sé a fanna sé a script fós agus beidh. Is málam chuirich an á chlár. Is málam cuasaí ratha, is málam chlárachaí ceol, ach, gandát, tá me ngrá le Spóirt, mar dara. Cudú ceist san gáid arm le gairid, cedan ó do smó a híal a henins let. Sem freagrunk me her, ma bhean chéile, agus Spóirt an ghar ho sin. So tá Spóirt an ghar go deog go mo chraí, víríamh, chréil me an chéad chlufiríamh fáce chahannaí a garún rua, comórtas per an na Gaeltacht an 9 sa Chuaigh, agus tá ríide níor stop me ó chuin. Chur Channel 4 ceist anam cúpla blianachan, a níor me ná dorab, aimreachaí caple as éireann a eistrú go béirla, ach an léana tháinig sé dí me go hefigiúil. Mar go míon deacrachtaíach, agus fair play ób, like, ní acha mé an stáisiún sean héna, an stáisiún na leidir na rud mar seo. Bhfuil is had mean, tá muid head cín a fuan nó na heimreachaí Frankíise agus Gréigis is a chola hórtaile, ach nar hagann se go dtíon gaige, mar humpla, sár charanam Joe Brennan, hí na wasam a radio na Gaeltacht a blianta, dú telam hartar 5 blianachan hall a Cheltenham, hí capal a riocht a Cheltenham, tanam ar a gapal ná áha clia. Agus bhí geall lacadóí na hÉireann tóirt et de clít ar a gapal, agus bhí geall lacadóí hasna an nána rá ceart átha clia. Agus hainistechan is chalabhaide na Cheltenham ag dechlog, hích mu síos leis a bhuirin agus chumid tríd na capli. Is breá lumsa mo bhaintir hain. Mar a mechan ach clefa cad an dá wedi be gabola. Tá mo bhaintir hain an ghar go mo chrísa. Snéad, muintir na Gaeltacht a muintir Chonamara. Agus hosa me cuin ar an radio. Nid a far seanóg de puiras a garún rua. Nid a far sean cúlín sin an áichiil dara, an 9 agus a 8. An cúlín I chinte gon rúch gaile críomh na hÉireann an chéadúir an 9 Bí me cuine go minic ar an éir. Joe Connolly na thug sin speech mór an 9 Cool Ray Houghton sa Giant Stadium. Bhí deorla am a húla, agus ar nóí an nuí a Madison Square Garden, na a chreid Seán O'Manin ó góide críomh an dam. Na hócáidí sin ar fad, agus chu me hócáide bháin tá sais canna gíam, agus, mám se cúlín mícheart a dúna.
Ní me chodon is seach bliain tuchan cháilín colún na híche, mar ní máim go an táta, mar bíon a réomh a bordiontam agus be te gaiún teram. Ach, an chic éirice a thóig rána ná gara, agus mud a bolú sa Heineken Cup final na chéad blianaid. Agus bhí si díre chud isteach ar a bosta, agus dúpa tá sí ar a trasnán, tá chur an Heineken a ghil sí ar go hÉireann. Agus second dear na chas sí, Jesus. Bhí sé sin dálant. Fearháin is stoilm gur bhhailm aglach ar ná Muhammad Ali. Stoilm go méidir go mé Muhammad Ali an luoch spóirt is mó bhí agam i díobh. Agus bhí me builteigh na Olympics America ach stoilm gúil fearbachtanis gúil Parkinson agus daríide is stoilm gúil go ben dornádaíocht runne sin mar dáin se a dornádaíocht thóg se buí rosoma agus ní sena Muhammad Ali. Ach beidir sa síl eile ach ní dhéanann tá eile difriúil. Sin téanna do bháin gur bhhailm clufan ó gó a chréal as béirla. Bhhailm an teistin a chud arm hain go bhecinn, cechamá agus a bhain as béirla. Dead an criticus mó tá agam. An duine is mó a thugam ádeara ná a bhean hain. Mar déir sí machtíireachnam, níorann tú jab mar an agla sin, níorann tú clufa sin go má. Déir sí machtíireachnam, níor a caiile beirt, níor sí lán marcan í déobham. Ach go sí gar go má gon spruc, agus bheith sí sin arádam, no. Se gailge a hanga, tá an srúis sin ad nach bhuilig daon eile, so bhhailn clí leis sin. Bhhailm haon tóirt faoi, bheith se an spéisiúil, bheith chum haon go meach se an spéisiúil. Tá neadóg dearnach 17 seodúim agus gaiile bhí chun cíine glé am an nuigúí na naidsaí muóide na fíorthíocht ar eis ar fad, fíoríocht ar fad, cólbog, gaiile titiime sa chéile go hill agus go thomláin.